Dembaş. Xwe îro em li vê dekê kom bûne wekû Yekîtiya Ragihandina Azad, rojnamevanên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kar dikin, saziyên civaka sivîl ji bo em helwêstê xwe li himber xîtaba nefretê û berovajîkirina rastiya ya goge di dema dawî di nava ragihandinê de derket û şerekî taybet dixwestin ser gelê me bidin meşandin. Ji bo vêna jî em îro wekû Yekîtiya Ragihandina Azad li vê dekê em kom bûne ji bo ku em helwêstê xwe li himber vê xîtaba heyî em nîşan bidin. Lê beriya em dest pê bikin ji bo bîranîna tevahiya şehîdên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û şehîdên berxwedaniya dîrokî û a rûmetê ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em hemû hevalê xwe dawetî deqeyek rêzgirtin dikin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in ticarî namirin. إلى الرأي العام ندين نحن اتحاد الإعلام الحر بأشد العبارات الجرائم والانتهاكات الجسيمة التي طالت المدنيين والصحفيين في حيي الشيخ مقصود والأشرفية بمدينة حلب، بما في ذلك القصف العشوائي والحصار واستهداف المرافق المدنية والصحية في خرق صارخ للقانون الدولي الإنساني واتفاقية جنيف. أن الاستهداف المباشر للصحفيين والصحفيات عبر الإصابات المباشرة والاختطاف والتهديد ومنع التغطية المستقلة يشكل سياسة ومنهجا لإسكات الصحافة الحرة وطمس الحقيقة، ويعد جريمة تستوجب المساءلة القانونية باعتباره اعتداء على حرية التعبير وحق المجتمع في المعرفة. كما ندين حملة التضليل الإعلامي المنظمة التي قادها الإعلام الرسمي للحكومة الانتقالية والإعلام المدعوم والممول خليجيا وتركيا، والتي هدفت إلى تبرير المجازر وتزييف الوقائع وتبييض الجرائم وتقديم روايات أحادية منحازة وتشويه دور الصحافة الحرة بما يجعل القائمين عليها شركاء في الجريمة ويحملهم مسؤولية أخلاقية وقانونية عن النتائج الكارثية التي لحقت بالمدنيين ولا سيما النساء والأطفال وكبار السن، وعن تعريض حياة الصحفيين والصحفيات للخطر. وعليه نطالب بوقف فوري لاستهداف المدنيين والصحفيين، وندعو إلى تحقيقات دولية مستقلة ومحاسبة جميع المسؤولين، ونحمل الجهات المعتدية ومن يوفر لها الغطاء الإعلامي والسياسي المسؤولية الكاملة عن سلامة المدنيين والعاملين في المجال الإعلامي، بما في ذلك مسؤوليتهم التامة عن خطاب الكراهية وتزييف الحقائق والتحريض الطائفي وكل أشكال التضليل التي تسهم في تبرير الجرائم وتأجيج العنف وتقويض السلم المجتمعي. ونؤكد أن الجرائم المرتكبة لا تسقط بالتقادم، وأن إسكات الصحافة الحرة لن يطمس الحقيقة، فهي صوت الضحايا وضمير الإنسانية. سنبقى منحازين للإنسان وللحقيقة وللصحفيين والصحفيات. اتحاد الإعلام الحر، 14 من كانون الثاني 2026. Daxuyanî ji bo raya giştî yara hemleyên dezenformasyonê yên hemdemê êrîşên ser sivîl û rojnamevanan li Helebê şermezar dike. Em Yekîtiya Ragihandina Azad yara bi tundî sûc û binpêkirinên giran ên li dijî sivîl û rojnamevanên her du taxên Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û bombardûmana bê ser û ber hedefgirtina saziyên sivîl û yên tenduristiyê şermezar dikin ku kiryarên berbiçav ên li dijî yasayên navnetewî yên mirovî û peymanên Cenevreyê ne. Hedefgirtin û gefxwarina rasterast a li ser rojnamevanan, revandina wan û astengkirina şopandina serbixwe, siyasetekî sîstematîk a bêdengkirina ragihandina azad û nixumandina heqîqetê ye. Her wiha sûc û destwerdana li ser azadiya derbirînê û mafê civakê yê wergirtina zanînê ye ku hewceyî lêpirsîneke zagonî ye. Her wiha em hemleyên dezenformasyonê yên rêxistinkirî yên bi pêşengiya ragihandina fermî ya hikûmeta veguhêz û ragihandina ku ji aliyê hinek welatên Kendavê û Tirkiyê ve tên fînansekirin şermezar dikin ku bi rêbazên rewakirina komkujiyan, berûvajîkirina rastiyan, spîkirina sûcan, pêş pêşkêşkirina vegotinên yek alî û xirakirina rola çapemeniya azad bûne hevkarên sûc û berpirsyariya exlaqî û zagonî ya qetilkirina temenmezinan, jin û zarokan û. û xeteriya li ser jiyana rojnamevanan davêjin ser wana. Li ser vê bingehê em daxwaz dikin ku derhal dawî li hedefgirtina sivîl û rojnamevanan were, lêpirsînên navnetewî yên serbixwe dest pê bikin û hesab ji berpirsyarên van sûcan were xwestin. Her wiha em êrîşkaran û aliyên ku piştgiriya çapemeniyê û yasayî peyda dikin, ewlehiya sivîlan û jiyana wan dixin xeteriyê, xebatkarên û jiyana xebatkarên ragihandinê dikin xeteriyê, xîtabê nefretê, sorkirin û tundiyê gur dikin, rastiyan berûvajî dikin, sûcan rewa dikin û aştiya civakî têk dibin, em wan berpirsyar dibînin. Carek din em tekez dikin ku bi demê re sûcên hatine kirin ji holê ranabin. Hewlên bêdengkirina ragihandina azad ku dengê qurbanî û wijdana mirovahiyê ye, nikarin heqîqetê veşêrin. Em ê her em ê her alîgirê mirov, heqîqet, kedkar û xebatkarên ragihandina azad bin. Yekitiya Ragihandina Azad, 14 Çila 2026. Belê gelek spas ji xwe li vê dekê çalakiya me bi dawî nebûye. Em ê anha me nameyek hazir kiriye, em ê derbasî avahiya Netewên Yekbûyî bibin û em ê vê vê nameya xwe pêşkêşî wana bikin. Em hêvîdar in tevahiya hevalên me di nava çalakiya xwe de berdewam bin. Em hêvîdar in ku ge rastî jî em karibin bandorê li raya giştî bikin û em karibin bandorê li li van saziyên peywendîdar bikin ku ge em karibin vê ragihandina xîtaba nefretê, vê ragihandina ku ge rastiyan berovajî dike, em karibin rê li pêşiya wê nabigirin. Gelek spas ji bo we.